Акыр шықәса ҵуан ари аҩыза аԥша ӷәӷәа анхацәа ирымбеижьҭеи. Акәасқьа иалсуа амҩаду хадаҿы аԥша иканажьыз аҵла иахҟьаны аамҭак азы амашьынақәа рныҟәара аанкылан. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рымчала аҵла ԥҟаны амҩа ианган иахьа ашьыжь. Аԥша аԥхасҭа анаҭеит ақыҭа ахадара ахыбрагьы. Гәыԥ ақыҭа акәзар, араҟагьы амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа маҷым. Аԥша ихнашәеит аҩнқәа фба, иара убасгьы ақыҭа ахадара ахыбра. Шьыжьнаҵы аҭагылазаашьа аилкааразы арыцҳара иақәшәаз анхацәа дырҭааит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа. Амшцәгьа аԥхасҭа маҷымкәа иҟанаҵеит иара убас Ҭхьына ақыҭангьы. Аԥша ихнашәаз ахыбқәа рнаҩсгьы анхацәа аԥхасҭа рнаҭеит иааиԥмырҟьаӡакәа шьыжьынӡа илеиуаз ақәаршҩы. Аԥша ӷәӷәа ихнашәеит Ҷлоутәи абжьаратә школ аспорт зал ахыбрагьы. Аҭыԥан аҭагылазаашьа зеиԥшраз араион анапхгаҩы ҭелла изеиҭеиҳәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада аминистрцәа реилазаарахь адҵа ҟаиҵеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны Ҷлоутәи абжьаратә школ аспорт зал ахыбра аиҭашьақәыргыларазы аус нагӡатәқәа рыдыркыларц. Иацтәи аԥшасра иҟалаз егьырҭ араионқәа реиԥш, Очамчыра араионгьы ахада дазанаҭеит. Зегь раԥхьа иргылан афымца мҩаԥызго ацәаҳәақәа ирацәаны еиланажьит, аҵлақәа каҳаит, урҭ ирықәҳаит. Аусурақәа цоит, иацы аахижьҭеи иахьагьы иаҿуп. Абра хԥа-ԥшьба қыҭа рыда егьырҭ алашарақәа рырҭахьеит. Уи инаҷыданы, нас, аԥша асра иахҟьаны, ҳауаажәлар абас 30 ҵ рҟынӡа рхыбқәа геит. Иҟоуп егьыс аԥырхагақәа зауз, дасы абаҳчақәа рҿы аҵлақәа каҳаит, ҽак каҳаит. Ахыбра, аҳәынҭқарратә хыбрақәа, абра Ҷлоу ақыҭа ҳахьыҟоу ашкол ахыб даара, аспортзал ахыб зегьы агеит. Иара ашкол ахаҭагьы аԥсахра аҭахны убранӡа иҟоуп аҭагылазаашьа. Гәыԥ ақыҭа ахадара ахыбра убригь нас ишеибгаз иагеит. Гәыԥ, нас арҭ ақыҭа зыҩнқәа рыхнашәаз ауааԥсыра ҳара араион алшара рыла ахаҵгылара ҟаҳҵоит. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иара убасгьы иазгәеиҭеит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны зыҩнқәа аԥша ихнашәаз 30 ҭаацәара инарзынаԥшуа анхацәа араион ахарџь ала ахыб шырзаархәо. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.